ndingqondo bethetha ngayo. Haleluya. Manje umdlulisa nonke ngegama elihlaka Yesu Kristu. Andizombiza ngamagama angamangama. Keyboard player wayendishiya ndedwa. Kanye. Okay. Amen. Ngolo keyboard player. Ngifuna usheka ndedwa ngaphandimika. Haleluya. Thina haleluya. Amen. Ndiceliwe ke uNtanthu njalo kuba ndize apha ndizoshare nabazalwane ilizwi kaThixo. Amen. Alright, before we do that, ndabawela nje uthandaza. Hallelujah. Ndike ndive noThixo obuzathatha nibekephi. Amen. Ulungile wena Thixo, unamandla wena wedwa. Futhi akekho uThixo onolinganiswa, futhi akekho uThixo onokufaniswa, akekho onjengawe uThixo. Sibabonile uThixo bonke futhi sivile ngabanye singababonanga, kodwa akekho onjengawe. Ethi iBhayibhile wena ugibela amafu njengenqaba, ethi iBhayibhile ungumanga akekho kodwa ukhona, ethi iBhayibhile wena ungathi akwenzeke ebantwini kuwe kuyenzeka. Thixo wethu onamandla, wena wedwa wathembisa uJoshua, ethi iBhayibhile wathi kuJoshua, I will be with you, I will never leave you nor forsake you. Ebusuku namhlanje Thixo wethu sidinga ukuhanjiswa nguwe. Khona Nkosi izinto esingazithetha kodwa sidinga ukuthetha ezithethwa nguwe. Khona Thixo into ebesinozicinga kodwa sidinga ukucingiswa nguwe. Khona Nkosi izinto esicinga basiyazazi kodwa sidinga ukwaziswa nguwe. Ebusuku Nkosi bonakala njengoJehova. Ebusuku Thixo vela njengethwane. Ebusuku nguwe wedwa owalenge emnqamlezweni. Ebusuku Jehova nguwe wahlula eKalvari. Nguwe Jehova yolonto sisiza kuwe ngoba wena wedwa nguwe Thixo owavuka emangcwabeni. Siyehla Nkosi ebukhoneni bakho phakama njengoThixo. In the name of Jesus, amen. Siyafunda bazalwane Luke 12 verse 66. Andizobanga bazalwane. Yamazi utata lapha umxexesha. Ndilisekela lakhe. Yamazi ngexesha. Oseyifumene ngicela sifundele nje. Omnye abebambo Amos 3 verse 7. Hallelujah. Luke 12 verse 66. 65, 6. 5, 6. 5, 6. Amen. Amen. Luke 12 verse 56 reads as follows. Hypocrites, you can discern the face of the sky and the earth and of the earth, but how is it you do not discern this time? Amen. Amen. Bahana nisindini niyakwazi na ukuhlolisisa imbonakalo yangaphandle yomhlaba nesibhakabhaka. Kutheni na ke ningakwazi ukuhlolisisa eli lona ixesha? Amos 3 verse 7. Elo seyifundweni sifundele. Verse 7. Amen. Kuba inkosi
inkosi engumongami uYehova ayikwenza nto ngaphandle kokuba iwuthilile umcimbi wayo oyimfihlo kubakhonzi bayo abaprofeti. Amen. Bazalwane, I have been given a theme. Hallelujah. Amen. It's a theme to discern the times and to tell the future. Amen. Amen. Ekuthi kuba kufuneka ndicacisile zonke izinto zombili. Sizoqala kule ndawo yokudiscern. Hallelujah. Amen. Kuba lixesha lini na eli kuthi singabazalwane abakholwayo. Hallelujah. Lixesha kufuneka sime kanjani singabazalwane. Hallelujah. Ngoba abazalwane zininzi indlela esime ngazo. Siqananazile. Hallelujah. Icawe ibandla alisafani naqala. Kodwa ukhwintwenye ehleliyo uba ku late for uba icawe ime ngalendlela ime ngayo. Iba ngathi futhi abazalwana abayiqondi lento sikulo. Futhi abalazi ixesha sikulo. And futhi amaxesha amaninzi bayalishumayela ixesha sikulo but impilo yexesha bayiphutha. They are missing it. And ufumana soba naba uqonda hayi abonoma yabonoma, they know, they must know. Ubona actions zonoma zisenza otherwise, not according to the time that we are in, not according to how we are supposed to walk in our walk with God. Indlela esihamba ngayo ifana nje neyabahanahananisi nabantu abangaliqondiyo ixesha esikolo. Kufuneka sifikelele kwazini sikwixesha elinjani, leliphi ixesha sikulo. Amen. And not miss it, because akuzokhala mna uba ndisendaweni right yokumkhonza uThixo. Kuzokhala lo athi sephakathi angalazi ixesha balithini. Seshumayele kangaka, seprofethe kangaka, futhi sezimisile intente zabaninzi kodwa ixesha alibhude. We need to get to a level where we are able to descend. Ukuba imove, sibe nomthandazo othi imove that I make, Father Lord, let it be because you have ordered it. Thina into esiyenzayo sihamba ngokuqhela, sihamba ngokwazi. Hayi manje uGenesis 1:1 in the beginning uthini uThixo, uthini umyalezo wexesha, because uba khona umyalezo wexesha and abantu umyalezo wexesha langoku they are ignoring it. Abafuna ukubona umyalezo wexesha, abawuphathi nophathi umyalezo wexesha. And umyalezo wexesha, and ndinento ethi ibangela into yokubana bangawuphathi lo myalezo wexesha yiposition abakuyo. Because you cannot speak. If I'm in the light, I will speak of the light. And if I'm in the darkness, I will speak of the darkness. If I see orange, I speak about orange. But ukixesha esikolo, and that xesha esikolo is very crucial. Ndiyabawela uthi ebusuku sesilindele ukufezekiswa kwezibhalo. Singahamba nanini, singahamba nangoku, singahamba nangoku,
singahamba nakusasa. And sisenomshiya uRev Jali. Sisenomshiya ngoba asigedarishe kule ndawo. Ngoba iposition yakhe yokumkhonza uThixo nendlela enza ngayo away from people. Away from people. Ngoba ndakhe ndabuzwa ngenye imini kweSCO ngomnye umntana uyabuza kum, ndathanda uyithetha le nto. Nomathemba kukuthini ukusindiswa? Ndithi kuyokusindiswa ile nto yenza emzimbeni wakho abanye abantu bengaboni. Ile ndlela uphila ngayo abanye abantu bengaboni. Abantu bengekho for uba ubavuthele. Ngoba sikhe sivuthele gqithi mama Mathenjwa phakathi kwenu. Kanti sifihla amabibi. Kanti sizintombi apha ezingasindisekanga. Futhi sizintombi apha ezingamfuniyo nalo Thixo sikuye. Sifuna izinto ezingaphandle. Hallelujah. Sishunyayezwe ngobishop, sishunyayezwe ngaba apostle. But apostle bame endaweni erongo. And sometimes no matter, I would see these things and I would tell Mama Mathenjwa, Uguti, there's this thing that I see, there's this thing that is going on. But it is not told, you understand? I wouldn't mention names. Because siyabona. And the position you are, you can come to me. Uthi hayi mina hey noma siphile uyesu usangcina. Asathi nobuye usangcinile. Did I'm good, how are you? I'm doing well. Hallelujah. Because it's seyaninzi indaba yokugcinwa nguThixo ungagcinakelanga. Awugcinakelanga but ukwazi uThixo. Uyambiza uThixo but impilo. Yeah. Impilo. Come on. Iproblem iyi-one. Ndiyaxolisa ndizama ukugcwalisela. Hey, Jesus. Ndiyaxolisa. Andingomntu uthanda ukugcwalisa. But it's ihleli. When Utata was sending me this message, I did discerning spirit. All of these things we should have them. These are things that they should be found in us. And also, even the people that come close to you, calling that will need you. You understand? Even the people you go and you want to approach, you want to speak to, who are connected to the call. Because your positioning is different. And also, very much important, you know what time is it. You know what kind of discussion you are having with people. You know what to say, how to comment, how to respond. Because you understand the times. Because you say after 15 minutes. You can't. You deal with the patient now. Busy. Because you understand the time. Because we are thinking stuff. Siyahamba bazalwane. Siyahamba thina. Siyahamba. Hey, siyahamba. We're living thina. We're living. Our God is coming. Our King is coming. Our King is coming. I was saying it emsebenzini anaba kwakunini. Sekudalana. Ndithakeshi no Emmanuel siyabuya. Kodwa woqalile. Did I man yourself, guys, you know? And what we are in it. No. What nobody knows. So I wouldn't know. But no one knows. But he's coming. Hallelujah. Clear as that.
sikulo bazalwane, sikulo we are there. Xa ndisithi sesimele ukufezekiswa kwezibhalo, but ndinojonga when I was praying during the day emsebenzini, kunento ethi there's nothing that is going to happen before the rapture. Akhona into esingayilindele enkulu engakhange yenzeke. There's something major. Akuna traffic ezoma kuphi. I-traffic izoma kasefu. Sasihambile. Sasimkile. Hallelujah. But abanye bethu bazoshiyeka. Bazoshiyeka futhi bemane besiza pha ngaphambili, besishumayeza, besixelela ngoThixo ophilayo, besixelela ngoThixo obuyayo, basixelela ngoThixo osindisayo. Bashiyeke apha. Because bamoshwa intoni? Character. Thanda izinto zangapha kwecingo. Kunezinto manje zikaThixo. Kunezinto ezimnandi zikaThixo. Wakwavusa uThixo ubusuku uthandaze, uziva awuziva, uthi khebesha mandi khebosh. Awuziva. Awumayixesha likaFacebook noNtontwane waze waresponda we. Kumnandi kuThixo. But you need to be willing. You need to be willing. Because sesilapha ngaphakathi. Sesilapha ngaphakathi mfundisi wami. Kukho incakuba. Ndibabiza incakuba. Abazalwane ufike benxibe iblazer. Ngachata. Yayi! Uthixo. Ufumazana nawo ndiyachata ukekele man ukekele. Ufunisa into ezininzi. Yamani, njenguvutha. Uma yile ndoda eThixo ibivutha kangaka kula conference. Manje what is happening? Ixesha akalazi. Ixesha. It is crucial how you do things. Didn't know about saying the one was going to I want to fihle lo Thixo ngakho besithi. Because kunezinto ezomzalwane ongakwazi uzithetha. How do you utter such words? And you are a man of God. You know, we check. I think that's why we are not even married, man. We are looking for something bigger. Definitely better. It's tsunami, man. It's tsunami nabantu bengekho. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. How you behave, how you respond to situations, who you are in Christ. If ever you understand time, if ever you understand who you are in Christ, it's easy to know where you can end with Christ. Because we, as born again, we limit ourselves with the power of the living God. So if you know where you stand with God, it's easy to know. I know what I'm capable of when I'm with God. It's into God first. Izinto zikaThixo sikhe sibe busy zizinto zikaThixo. Sibe ngamageza for izinto zikaThixo. We discern. When we speak, we say, God, I want to speak where you are speaking. I want to go where you go. Lovely. uThixo ungqibile ngalondlela. Ungqibile uThixo. Ayikho enye into yophinda uyifumane. Utsho nje apho uhamba khona ndifuna uhamba khona. Apho ubona khona ndifuna ubona khona. I want to see where you see. Ubuye uzoma ngaphambili ube confident ukuthi that says the Lord. Uthi uThixo. Because uhamba naye. And futhi awuhambi ngexesha kaThixo. Our master is coming, and he's coming back today.
We are in that period. I'm not saying it's coming now. Ninga wrong bazalwane. We get to Yeah, prophet normal, say prophet no. The Bible agrees with us. It says nobody knows. If you know the date, we clap hands, you know. But the Bible says nobody, no one. And then uNkulunkulu, somewhere in the Bible, uthi, then he will raise prophets to come and speak of the coming Christ, of the coming days. Because when we are boy, I think send really a good descending, send a good future, where we are now telling. Mark 13 verse 32. Yezohlala phansi bazalwane bami. 1 Corinthians 15:52. Mark 13:32. If you are able to discern what I'm about to speak about, you will not miss. If you are in the right position with God, you will not miss. Discerning unto the Lord. But you need to be in the right place. You need to know who you are in Christ. Your no's and yeses. Where do you draw the line? Ungabi nguvuma zonke. Hallelujah. Hallelujah. Chomi ndive kuthiwa hey now you are there. Hayi chomi lento bongachati. Hayi chomi hey masenga mase uthini uThixo. Ngoba into ezakwenzeka nizawuthwala. Hayi nizawuthwala because ixesha nilazi. Anilazi ixesha. Nizawuthengisa ngevangeli. And let me tell you this, ivangeli elo lenu to sell. How can you sell something that doesn't belong to you? Nizawuthengisa ngevangeli ngoba abaninzi sebethengisile ngalo. Because anilazi ixesha. Nahambe nibuza imani wenza njani wena? Uthini uThixo? Hey mani ibandla lakho ligcwele utheni yena uThixo? Jesus. Utheni yena uThixo? Bagcina njani abazalwane ebandleni? Thandaza. God. Hallelujah. Amen. Because you want into ikuThixo. Jesus plus nothing is everything. And uThixo covers yonke into. And uThixo usithembise what is seek me first. Zonke ezi zinto they will be added. And they are added. Ubana ngena nibona ngokasindiswa. Ubana ngena nibona ngokasindiswa. All of these things they are added. Hallelujah. All of them. Education is added. Money added. Discipline added. Respect added. Because once you wamfuna uThixo ukuphokozela ukuyena. Hallelujah. You duplicate him. When you look at yourself, you mirror God. You mirror. That's what God actually wants. He wants us to mirror him. When we look at ourselves, we're like, you know, I see God in me. The things I'm doing, including giving. You know, how you speak to people, how you do things. Nalapho sebenza khona. Utshiwo ukuthi hayi man. No man koma no usinsini. Akanga wamzithi. Diphile ngicwe nguYesu. Oh God. Khange uyiqale pha empilweni iyasibona qalela. Ivelile. Ayifihlakalanga. Jesus. Iyazivelela. Amen. Iyazivelela insindiso inuka ithi phu. Inuka ithi phu. Nukela abantu. Because you are in the right place with God. You are in the right standing with God. Uyamazi futhi lona umkhonzayo, uyamazi bantu umlandelayo. And futhi uyayazi uyahamba wena. Amen. Can we read? Marko chapter 13 verses 32.
Kodwa akukho bani uwaziyo lo mhla lelo lixa, azazi nezithunywa ezisemazulwini, akazi nonyana lo uphela uyise. Verse 33. Lumkani, musani ukulala, thandazani, kuba anilazi ukuba linini na elo xesha elo. Amen. Amen. 1 Corinthians 15 verse 52. Hallelujah. Hallelujah. 1 Corinthians 15 52. Ndizohlala phansi. Ngesikhashanyana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bangenakubona thina sibuqulu. Hallelujah. Apho sifunde khona kuMark, the Bible says no one knows. Akho umuntu waziyo ukuba uThixo uzobuya nini. Jesus. Akekho umuntu waziyo. That's what the Bible says. Ithi ke ngoku xa selifikile elo xesha, uthi ngokuphazima kweso, ngokuqhanyaza kweso, sabe sesimkile, sobe sesihambile. Kulapho sisebenzela khona, kulapho sibhalele khona, kulapho siya khona. Sesona sithembiso sokusindiswa ke eso. Ngoba uThixo into awayenzayo, wazala, wafa, uyabuya. Wadala, wasidala, wazalwa, wafa, uyabuya. Wavuka, uyabuya. Nazi izinto esezenzekile engekenzeki kukubuya kaThixo. Kukubuya kukaThixo lelo nathemba lethu elo, futhi yeyona nto siyaziyo and yeyona nto funeka sime ngayo, funeka sime ngayo uba uyabuya uThixo, regardless of uba abafundisi benzani, regardless uba abazalwane benzani, lo sekamva utheni, yena uyabuya. Uyabuya uThixo. I know it has been said a lot of times, but Jesus Christ is coming back. Ithi iBhayibhile naba basebefafayo bazovuka, bafa besenkosini bazovuka, badibana naye emafini. That is the future of umzalwane. Yabona leyo yi-future that we need to look up to. Noba ezinye izinto ndingangazifumani, ndingazikhalela, ndizikhangele, ndizileqe. Noba imali ndingayifuna, i-soft life ndiyikhangele, but there's one thing I'm certain of. He is coming back, bazalwane. And bazalwane siyahamba thina. Siyahamba thina. Siyahamba Bishop Gilbert. We are living. And abashekileyo, woe unto you. Uzawusheka ke wena ke ubhutyuza ne-Antichrist up. Uzawubhutyuza apha nge-666 up. That's what I was saying. Dithi mna nangxaki le Antichrist because ayizumfumana. Those 7 years of tribulation, i-revelations ethetha ngazo ayizondithola mna. Minus me on that. Because ndiya ezulwini. Ndisebenzela izulu. Futhi ndoyika uThixo, andoyiki bantu, ndoyika uThixo. And futhi uba abantu abanqwala indlela endenza ngayo, as long as uThixo enqwala xa ndinyathela, that's enough. That is enough. That is all I'm looking for. And that's the mentality all of us should have. That's the spirit efuneka isivukele thina singabazalwane. That Jesus is coming back.
and uzolanda ibandla lakhe. And ibandla lakhe ayingobantu base next door, ngaba abantu bakhonza uThixo. Hallelujah. Signs zonke have been there. Zonke indlela to try and convince us ukuba uyabuya, they have been there. Sesilinde ukufezekiswa kwezibhalo. Silinde ukufezekiswa kwezibhalo. Siyahamba bazalwane. Hallelujah. Khawuthi kulusecanga kwakho siyahamba. Yithi ndiyahamba. Hallelujah. You know, before I used to be afraid of the rapture. I used to be very afraid. But ngoku andoyiki. And I noticed why ndisoyika. Kungendlela enandiphila ngayo ndisindisiwe. I-rapture bazalwane masingayoyikini. Amen. Hallelujah. Sikholwa. Kwantu uboyika ubuya kaThixo azolanda ibandla lakhe. Ikhona ingxaki. Utheni uzokoyika? Lo uvalo the Messiah ebuya. We must live right. We must live right. Siliphila ivangeli qha. Singapheli ulushumayela, siliphile ivangeli liyaphilwa. Jesus. Ivangeli is a lifestyle. Ukuliphila, uliphile qha. Futhi ungawena ehlaya nenyukayo, uliphile ivangeli. Futhi uliphila ngaphambi kwetshomi zakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngizohlala phansi bazalwane. Hallelujah. Amen. The message that I was given, it was to descend, to tell the time that you are in. Kuba lixesha liphi eli? Lixesha linjani eli? Bazalwane ngathi siyalibala. Futhi ngathi sirelaxe kakhulu. Eli xesha lifuna umuntu orelaxileyo. Because uSathana ubusy. And uSathana uyasebenza. And nathi siyamazi futhi siyambona. Bazalwane, lixesha loba simkhonza uThixo bengathi zange samkhonza. Futhi sinyuseni ikawusi. Ngoba amanyumbululo asawasaveli ngaphandle ngo asawakhuzi ngaphandle. Siwakhuza apha ebandleni. Asisawakhuzi nasemahamenteni. Siwakhuza apha ebafundisini. But sithi sikhonza uThixo. We need to be in the right standing with God. Sifuneka sibuyeleni ekumoyikeni uThixo. Oh, Hallelujah. uThixo uyoyikwa. uThixo uyahlonitshwa. uThixo uyoyikwa. Sengaba wena notshada neenceko futhi because ezitshomi zethu sitshate neenceko into ezisibalisela zona. Oxoxa umjolo nenceko uyinxoka ijolile. Inceko umjolele tshona because hayi ayingwilo ufusisiwe konke lesi. Afuna ungatshada. Hey ndanoyika mna. Uphutiko. Hey, nimfihla phi lo Thixo ungaka nifike rekabosh. Hallelujah. We need to be focused on uThixo. Sizijule manje kuThixo. Ungafuna ukukhunjuzwa hayi baby usindisiwe. My love. Hallelujah. Papa nchada. Amen.
Hallelujah. Kunalapho uThixo afuna sifike khona. Hallelujah. And sizofika only if we are willing to get to that place. If you are not willing, because uThixo usinike into enye tatudluma. Dadam. A free will. Uthi xa idibana nabafundi bakhe besilobo, uthi come to me and out of you I will make. Ke ngoku he does the making. We decide to come. We decide to be made. Yes, he makes us righteous, but that free will of deciding left and right, uzosikhanyisela bese sibane ezinyaweni. He will level the mountains for us. Uzawuthi uThixo seyilevele ezo mountains sibhude ngokwethu, ngoba sibhuda ngokwethu. Anizanga na revelation enkulu. Ndize nento enye dadam. Amfethu. Amfethu. Ngekukele. A messages ezithinthini. Hallelujah. Amen. Sisi kwixesha linjani? Ixesha linjani? Futhi elixesha li demanda ntoni from us? Because ixesha liya demand a certain attitude, a certain way of doing things. Xesha linjani eli? Lixesha lithini kuthi sikholwa. Ngoba ayisakholwa thina futhi sizinyuma sinjalo sikholwa. Sisibambe kanje ivangeli libhekezela sibe sibambenye ngapha. Ixesha lithi masisindiswe futhi sisindiseke. Insindiso inqabile ushunya yena inqabile and mina ndiyayifuna ungishuma isithundiso le. Ngoba I'm not perfect. I need you to tell me nafelwa futhi nalo lafelwa elivangeli. Therefore, this is how we walk. This is how we do things. Moving forward. NoThixo. Singamenzi kabuhlungu umoya oyingcwele. Ngoba ithi iBhayibheli uhlala kuthi ngaphakathi. And uThixo xa ethetha noJoshua uthi I will never leave you nor forsake you. Meaning akasuku umoya oyingcwele kuthi. Sesingena kwezi ndawo abantu bangasingafuni basibone singena kuzo, ungena nathi. Sisinda nje sisindiswa nguye. But singena sekunjalo bazalwane. Uma sobazalwane baphezulu ezintweni zezwe, more than izinto zalapha ebandleni. More than izinto zikaThixo ngaphandle kwebandla. More than izinto zikaThixo. Kaske sibe busy nguThixo. Let alone into zakhe nguThixo. Ngoba kuyafuneka sinzulile kuThixo. Kuyafuneka siyile kuThixo. Kuyafuneka uThixo simkhangele. Ngoba kucacile khona pho simlahle khona. Endakalahlanga ngumuntu oyi-one, ulahlwe ibandla lonke. Kune messages bhorayo. Kune messages ngafunwayo. Kune message ezingasathatshwa notatshwa. Asathatshwa. Hey, usiqonda. Asathatshwa. Umuntu esiphakanyisiweyo libandla. Ethi iBhayibheli uMoses wayiphakamisa inyoka yobhedu. Ethi iBhayibheli those that looked, even though they were hurt, they didn't feel the pain. Kunezinto eziphakanyisiweyo emabandleni wethu. Kunezinto eziphakanyisiweyo youth. Kunezinto ezixatyisiweyo youth. Ake sixabise noThixo. Kaske simbone uThixo eyimbangi nomgqibelelisi wobomi bethu. Kake simbone uThixo umsindisi wethu. Kaske simbone uThixo i-only option
Khasike singathengisi ngevangeli. Khasike siyeke noba sell out. Jesus. Because we are sell outs. We are sell outs. Siyathengisa thina ngevangeli. And isithengise futhi ngevangeli singabi nalo nevalo. Sibe sithengisile ngalo. Ela nditsho mina lavelwayo eli likwenze weza apha. Namhlanje eli lakuphucula. Lakwenza waglow. Lakwenza wanendawo zoxhoma ingxaki kulo. Ibelela uthengisa ngalo. Futhi abantu abanasazela manje. Abanasazela, abanangxaki, abanaxhala futhi. Bangena baphelele. Bayakuthudisa. Khakhe simhloniphe uThixo. Because lanto ithi noba ungathatha i-black label ugalela amanzi phakathi. Umuntu okubona pha esitratweni uphethe la black label uyenjenje. Uzothi hayi mfethu mamazi ispoil mzala. Uqhibile. Sell out. Even the way sisela ngayo amanzi, nendazi andithethi ngamanzi. The way sisela ngayo amanzi, mayibe clear mani glass. Yes, H2O ibonakala yiyo ke le. Hallelujah. Hallelujah. Because kuninzi bazalwana ngathetha kuse. But yonke lento ipha ekwazini ixesha liphi elisikulo. Hey sizohamba thina. Sizoxhwilwa thina. Our master is coming. And he's coming very soon. Uyabuya uThixo wethu. Uyabuya uThixo wethu. Hallelujah. Uyabuya uThixo wethu. And abantu abaninzi baqhutywa yi-crowd when they come and they preach. Ukuba konje bazodinga ntoni. Fika abantu bebasize before they preach. I know konje la bandla libandla lenjani elendakulo. They are selective. Listen to God. Uthini uThixo? Uthini uThixo ngabantu bakhe? Ufuna ntoni uThixo ngabantu bakhe? Zeziphuthi ezinto uThixo ofuna zifezekiswe ngabantu bakhe. Nayileta lume abantu prophet no. Afuna abantu bakho thina. Sikabantu bakaThixo. Sikabathixo thina. Bantu bamakhomendo wabadla lam. Nebandla we. There's a way of speaking, there's a way of thinking. Kunendlela that you should be very selective. Bantwana bam. Hallelujah, Mama Tenji. Kunendlela yokwenza izinto ebandleni likaThixo. You personalize it. Emotion. You personalize it. Uimoshile. Andizojika nditsho. Bandla la. Ndinebandla pha. You know, because I speak to bishops, I speak to apostles, I speak to reverends, I speak to the pastors, I speak to the teachers. I hear you. Yaniva mfethu kanithetha. Hey bandla lampa siyasaqala bandla lampa. Hallelujah. Hayi ndicela uba uThixo uzawuva. Hallelujah. Then you speak about God's things. It's not that it's not yours. No. That car, you got it. Lama is a bangin. Ikala payan. We are born. Hallelujah.
That's why kubalula uthwala. Because izinto zezakho lezi. Kahle kahle ufuna ukukhula into zakho apha. Awufuna ukukhula into zikaThixo. Because if ever ibiza zikaThixo buza yakumnikazi webandla. Uthi moya oyingcwele wanaphakade kanaphakade. Nali bandla lakho. Nakumsebenzi wezandla zakho undixakile. Ndixakiwe akho message ngayishumayelanga. Unyuka intaba nebandla kaThixo akuthume kulo wena. Because you are sent by a messenger wena. You are called into. You're called into the vision. Jesus. The vision was there before you were born. Uthe wazalwa nokuthi okay, masimncamathelisana nansenye vision. Okay, nakomnye sevela, nakomnye ngoku you can't. Zinto zikaThixo. ZikaThixo. Uyathanda awuthandi. Imali zami endizikhupha kweli bandla lam. Awukhuphi imali zakho, ukhupha imali zikaThixo uzisebandla likaThixo. Hallelujah. Amen. Yeah. SezikaThixo. Into nazo they are nothing without God. Ngamosha nje remove uThixo kwezo zinto. Indlela ozoxweba ngayo. Uxweba ngokuthambisileyo. Uxweba nyani. uThixo uzabemkile. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ngexesha bazalwane esiphila kulo alifuni bahananisi. Ixesha esiphila kulo alifuni eyasixelela futhi neBhayibheli iyatsho ithi between black and white there's no gray. And uThixo instructs us clearly. Uthi andifuna umbona ke umuntu ongazaziyo. Uthi uThixo it's either you are black or you are white. That means ke it's either you are in or you are out. Futhi phuma xa uphumile uphumele bala singamane sisukubala apha. Phuma sikubone mfondini. Phuma nyani sizokulanda. Sizokulanda sikukhumbuze futhi balathi xa kwakuthe uyabuya usabuya nabo akajika. Nansi into baba sikulanda. Sikulandela lo Thixo obuyayo. Hola yimini uThomi yami umgobo. Yawa. Ayeke usindiswa sisakhulu. Ndathetha naye ayakavuma. Kadibana naye ngenyimini ephethe imayikhi evutha. Wathi xa ehlaya eqongeni wathi hayibo kwenzeka into ngabuya. Wathi kaloku la Thixo wayebuya ndaye ndabona uba usabuya nangoku. Ngoba uThixo yena uyabuya. Uzawubuya uThixo. Hayi mna ndiya ezulwini. Ndiya ezulwini. Ndizawahamba ngezulwini. Hallelujah. Nansi message. The message is wafa wavuka. Wafela wena nami. And uyabuya. Uyabuya. Sengamani uyifafaze ke prosperity. Uyifafaze. Ungathi sithi sithane incane prosperity oko sa prosperisha. Oko sanyukela kwi level engenhla. Maka sinyukele ku level engenhla apha kuThixo. Because nabazalwana abangathandaziyo enye into asithandazi thina. We don't pray. Akukho futhi into esiqhubayo. That is why singathandazi. Akho into esiqhubayo. Sesifikile ecaweni we don't worship God. Sithetha ngathi Dibaba leso manje ayikho we are worshiping. There are songs you can sing. I don't want to dwell on this. It's something I don't dwell. I don't want to dwell on this. We come to church, we come to worship God. Give glory. And I tell you Sunday, yaqhubeka throughout the week. I want to worship you, God.
Sometimes you feel like athi man uthi ungafika ngikhumbula ukhunjulwe ngamazulu. Hallelujah. Hallelujah. Zohlala phansi. I'm not going to do an altar call, but I believe Divakela. I believe in Divile. Oba uThixo uthini. Oba lixesha likaThixo eli. Oba lixesha elithini. I-direction iyangaphi and how to live. Okwakho mamela ezi bendizithethile uhambe nazo futhi xa uhamba nazo ugqotse. Uba kunento ofuneka uzisusile susa. Uba kunento ofuneka uzilandile kuThixo zilande, because eli xesha lelikaThixo and usathanda ungaphaya akadlali and usathanda ubamba ngento encinci and uyibamba apha engqondweni. That is why kuthiwa then we should renew our minds. We should be able to say, you know what happened yesterday happened. What happened a minute ago happened. We move forward with that minute being back, being over. And we move with the mentality of saying, what I do now, what I do from here, walking away from here. That's how you renew your mind as a Christian. You forget. You teach yourself. And ufikele level yokwazi uba uxolelwe. I am forgiven. So that even after 2 days ungazimangaleli. Uphunyuke. Ulameko yokucinga uba ekonje. Uthi sewuthandaza usathanda kuhlebela. Hawu no. Kanjani? Funeka udlule kula level. Kadlulwa kula level. Yokuzimangalela. Yonke into ilapha emzalwaneni. We renew our minds. That is why it's an instruction. It's a tell all. Into esixelelwayo, renew your mind. Because ufanele abazalwane they are walking nezinto ezazenzeke ngo-2000. But kudala umzalwane beka abantu izandla baphile. But kunento wayenzayo. Funeka ufike kula level of knowing I'm forgiven. I don't know why I'm saying this. And I'm putting an emphasis. Because this is where the devil hits us. In the mind. And only be able to move forward. Also, even the spirit of anti-belief in the things of the Lord. Sisuka up and only. Uthi ngokuthandaza ubuqomba we. Isuka up and only. Engage in the word. Futhi xa uthandaza ulithethe izwi uba uthe wena Thixo. Ungathethi into zakho. That's how we grow as Christians, from one level to the next level. We grow like that, knowing izinto zikaThixo on how to attack izinto that are attacking us, how to move forward, how to maneuver in the lifestyle of Christianity, of being born again. We move like that. We forgive ourselves. We acknowledge that we have been forgiven. Amen. Jesus.